3, 2, 1, go. Je viens juste de vous faire une vidéo, Et ça m'a fait du bien. Maintenant, je vais lire. Voilà. Donc, principe et précepte du retour à l'évidence, Lanza del Vasto. Introduction à la vie errante. Donc, je l'avais déjà lu, ce chapitre-là. Vous pouvez le chercher dans YouTube, Emitag, la licorne. Maintenant, je vais lire de la pauvreté. Dieu de bonté qui connaît nos besoins et ne compte pour rien nos cris et nos prières, béni soit-il pour tous les biens qu'il a cru bon de ne pas nous donner. Béni soit-il pour tous les biens qu'il a cru bon de ne pas nous donner. Voilà, il faut vraiment avoir confiance. Et c'est ça qu'il faut. Sans compagne et sans pain, sans feu ni lieu, à quel oiseau Dieu donna-t-il tant d'ailes? Celui qui n'est pas dépouillé ne goûtera jamais à la nudité des choses. L'argent, cela ne se mange ni ne se boit. Ce n'est pas un objet utile à garder ni bel à voir. Ceux qui consentent à donner les moments de leur vie brève et précieuse pour acquérir des signes conventionnels de plaisir possible sont dupes de l'abstraction et vivent dans l'irréel. Efforce-toi de faire ce que nul hormis toi ne peut faire. Efforce-toi de désirer ce que chacun comme toi peut avoir. Distingue-toi parce que tu es et non pas parce que tu as. Nombreux sont ceux qui cherchent les choses précieuses et rares, mais rare et précieux le goût des choses rudes et communes. Mais rare et précieux le goût des choses rudes et communes. Les pauvres sont plus infortunés que les riches, car ils croient en la richesse et qu'elle leur apporterait bonheur et délivrance, et rien ne peut les détromper. Ah, que de pauvreté gâchée, que de douleurs perdues qui ne rachètent personne. Posséder trop et posséder trop peu, cela fait également le malheur des hommes. Mais posséder tout juste, assez et pire encore, cela fait leur laideur. Ne perds pas ton temps à gagner ta vie. Gagne ton temps, sauve ta vie. On accuse le bourgeois d'être une bête féroce. C'est bien injuste. Le sang qu'on l'accuse d'avoir bu, il l'a bien bu sans doute, mais il n'a rien d'un lion. C'est plutôt 1 million de punaises. Chapitre des pompes et des œuvres. Fuis la ville, si c'est l'être et la substance que tu cherches. Crains de te frotter à ceux qui ne cherchent qu'à se fuir. Où est ta beauté, grande ville, grise et brouillée comme des poils intimes? Là, les couleurs se sont éteintes comme se fane le feuillage quand la racine est coupée. La terre là n'est plus la terre. Le bois est du métal peint. L'espace est un miroir, l'homme un reflet. Il y a des hommes si usés à la foule qui n'ont plus de visage. Il y a des femmes qui servent de passage aux passants et de bouche d'égout. Tu as trop de vie, grande ville. Trop de vie s'appelle fièvre. Fièvre est signe de maladie. Ta maladie, c'est de n'avoir pas de raison d'être. Que produisent-ils? De la vitesse, une forme de rien. Des substitutions, des futilités, des abus. Voilà la grande affaire de ces hommes affairés, sans sourire et sérieux comme des singes. Le matin poissonneux saignera sur les halles. Le jour passera vite, hâté par les horloges, par les montres et par les gares. Des lumières d'alcool feront crever la nuit. Les ampoules électriques chasseront les étoiles. Derrière une porte vitrée, des cadavres peints ouvrent les bras à ceux qui entrent. Tous, ils fuient l'épouvante du peu. Leur déroute perpétuelle emplit la rue. Prêts à tout entreprendre, prêts à tout prendre, prêts à tout vendre, prêts à vendre leurs bras, prêts à vendre leur peau, leur intellect, leur vote, leur femme. Prêts à sourire, prêts à tuer, prêts à crier vivat. L'homme est un ange déchu, mais l'homme de ville est un animal dénaturé. Où cours-tu, homme de ville, petit fauve aux ongles rongés? Où est ta grandeur, dit grande ville, forgée par l'avarice et limée de lésine, grandeur faite de petitesses accumulées? Au bas des murailles, devant les grilles,
L'homme emportant son cœur vivant s'efface comme une petite erreur. Maison égale. Leur numéro augmente quand on avance dans la rue. Vie égale qui d'étage en étage se répète et ne s'ajoute pas. De père en fils, les mêmes espoirs renaissent et ne mûrissent pas. Bitume d'habitude et mur d'ennui. Boutons, fils, rails, roues, engrenages, inextricables buissons des instruments commodes. Il est devenu bien difficile de satisfaire à tant de facilité. Tous, ils perdent haleine à rattraper leur hâte. Si la machine te semble utile, serre-t'en. Si elle t'est nécessaire, jette-la loin de toi. Ou bien tu deviendras esclave du grand personne, bitume d'habitude et mur d'ennui. Il y a ceux que les machines mangent, dont l'œil reste visé à un écrou. Et tel vit comme un moine, égrenant les rosaires de chiffres, mal rasé, mal vêtu, dormant peu, vivant mal, plus riche qu'une guide et plus puissant qu'un roi, ajoutant des zéros au nombre de son gain. Là, le travail est si bien divisé Là où le travail est si bien divisé que l'un travaille et l'autre récolte. Il y a plus que de... Il y a plus ceux que ballotte l'agitation de n'avoir rien à faire. Il y a de plus ceux qui ballottent l'agitation à n'avoir rien à faire. Il y a ceux qui, de leur propre aveu, sont on ne peut plus exquis. Ils portent une moustache en brosse à dents, une cravate papillon et une canne, d'où leur vient leur importance. Ils ne font rien d'autre jour et nuit qu'être vicomtes. Les grandes eaux, les montagnes, les déserts, les glaces et les astres s'effacent devant leur importance. De fait, ils s'appellent le monde. C'est là que remue le tas des attachés qui ne peuvent se passer les uns des autres, ni se passer de s'empêcher, ni s'empêcher de se haïr, comme crabes en as et se coupant entre eux les pattes. Tel a des devoirs de famille, tel des liens d'affection, tel des dettes de luxure, tel des retenues de convenance, tel des scrupules de préjugés, tel des restrictions d'habitude, tel des empêchements de paresse, tel des engagements d'honneur et tel de vanité. Ils ne pourraient pas, semble-t-il, se délivrer s'ils voulaient, mais ils ne voudraient pas s'ils pouvaient, car leurs désirs sont engagés dans les choses. Le progrès. Route ouverte à l'infini, mais qui tourne autour du même point. Ce point, c'est le corps et ses quelques besoins. Le progrès, son carrousel, tourne autour. S'il tourne vite, le corps suffoque, écarquille les yeux, la tête lui tourne, il agite les bras, mais la trompette éclate, le tambour roule, et du haut d'une planche, un charlatan explique que le monsieur s'amuse comme un fou, ne se tient plus de joie. Toi, tu te lèves quand tu peux, tu payes, et tu sors en colère. Mais le charlatan a eu raison. À quoi servent les foires, sinon à tromper les négos? Ne proteste pas contre ce que tu désapprouves, passe-temps. Passe-toi de toutes ces organisations industrielles, commerciales, officielles. Si tu désapprouves le mensonge, quitte la ville. Si tu désapprouves la banalité, ne lis pas le journal. Si tu désapprouves la laideur du siècle, jette loin de toi ce qui vient d'une usine. Si tu désapprouves la boucherie, cesse de manger la viande. Si tu désapprouves le bordel, regarde toutes les femmes comme ta mère. Si tu désapprouves la guerre, ne serre jamais les poings. Si tu désapprouves les contraintes de la misère, dépouille-toi librement. Pour ne haïr personne, tu haïras bien des choses. Nous avons été trompés comme des nègres. Pour des jouets d'un sou, pour des bijoux de verre, nous avons troqué notre or. Que font-elles de nécessaire, les villes? Font-elles le blé du pain qu'elles mangent? Font-elles la laine du drap qu'elles portent? Font-elles du lait? Font-elles un œuf? Font-elles le fruit? Font-elles la boîte? Font-elles l'étiquette? Elles font les prix, elles font la politique, elles font la réclame, elles font du bruit. Elles nous ont ôté l'or de l'évidence et l'ont perdu. C'est triste, hein? Du bagage et du régime. Dans ton rouleau, tu ne porteras rien qui ne soit nécessaire. Tu apprendras aux frais de ta fatigue la science du nécessaire. Pesant et repesant à chaque pas tout ce que tu possèdes, tu jugeras sa valeur, la légèreté du dépouillement acquis.
Comme le roi porte sa couronne, le va-nu-pied porte soleil en tête. Même s'il te devient couronne d'épines, toi dédaigne tout autre couvre-chef. Sois chaussé de sandales légères. Un jour tu les jetteras dans un fossé et toucheras du pied le fond de l'évidence. Passe-toi de miroir. Portant la main à ton visage, tu rencontreras une écorce étrangère et hirsute. Ne te connaître pas, ne pas te plaire, te sera d'un profit certain. Une haie épineuse de barbe te protégera bien des rêves folâtres. Passe-toi de montre. L'heure ne compte pas dans l'évidence. Tu te lèveras quand le soleil se lève, et quand il se couche, tu te coucheras. Tu mangeras quand tu as faim. Quand ta faim aura sonné midi, tu boiras quand une fontaine rafraîchira ta route. Et tu arriveras quand Dieu voudra. N'aie pas de hâte. Ne gâche pas du temps à te hâter. Seul Dieu sait l'heure de ta mort, et pour ton bien te l'a fait ignorer. Mange du pain, brun, dur, et tel qu'il sache tenir tête à l'appétit. Bois le lait qui nourrit la pureté. Mors au fruit qui est fraîcheur et force. Fais bouillir les légumes avec discrétion sans leur ôter leur saveur de verdure. Évite les cuisines grasses et lourdes, les conserves et les mets épicés, les fromages puants et le vin qui donne des torpeurs ou bien des légèretés menteuses. N'abuse pas du sel qui durcit les veines et fait vieillir. Refuse viande et poisson. Et de jouir de ce qui a eu souffle de vie et l'a perdu avec douleur. Laisse les bêtes manger les bêtes. Moi, je disais, laisse les bêtes manger les bêtes parce qu'il faut être bête pour manger une bête, mais ne sois pas bête. Excuse-moi. Attention, flash. On va mettre les lunettes. Là, on voit que j'ai 40 ans bientôt. Alors, bois de l'eau. Si ton goût est subtil, apprends à goûter l'eau et à distinguer les sources. Quand la soif t'aura penché sur la fontaine, ne te jette pas sur elle comme une bête, mais suspends le désir et goûte en pensée l'évidence de l'eau. L'eau contient toutes les boissons comme le blanc triomphe sur toutes les couleurs. Celui qui a fait le tour des voluptés du monde sait que la chasteté contient tous les plaisirs. Et l'eau ne trompe pas la soif. Bois de l'eau. Si ton goût est subtil, apprends à goûter l'eau et à distinguer les sources. Quand la soif t'aura penché sur la fontaine, ne te jette pas sur elle comme une bête, mais suspends le désir et goûte en pensée l'évidence de l'eau. Suspends le désir et goûte en pensée l'évidence de l'eau. L'eau contient toutes les boissons comme le blanc triomphe sur toutes les couleurs. Celui qui a fait le tour des voluptés du monde sait que la chasteté contient tous les plaisirs, et l'eau ne trompe pas la soif. Fille de poésie et sœur de délivrance, que ta pauvreté soit exquise en toutes choses. Crains de garder en ta compagnie et de toucher avec tes mains l'objet de forme impure ou fait de vil métal. Chère te soit la chose utile dont la forme est déduite de la matière et de sa fin, dont la fin ne tire pas la forme de côté et dont la forme s'accroche à la fin comme la balance à son support. Véhicule à la main au travail et repos au regard qui s'y pose. Choisis le manche de ta hache tel que les nœuds du bois et la torsion des fibres tiennent au point et prolonge le bras et, lissé par l'usage, se décore de ses propres striures. Compose la sandale qui fait ton pied, scie à la terre et mets ton œil à l'aise. Coupe ton pantalon dans le lin bleu ou dans le chanvre roux. Que le fil et le point des coutures lui servent d'ornement, et plus tard, la teinte de pièces dont tu devras le carreler. Supprime l'indécente braguette et les bretelles comiques. Qu'un seul bouton ne suspend à ton flanc et qu'il soit de bon buis bien ouvré au burin. Que le fond de ton sac ne recèle rien de laid. Que le revers de dedans des choses soit plus soigné que les surfaces. Que rien de laid ne se cache sous tes vêtements et ne touche ta peau.
Que le couteau, le ciseau, le pinceau, la lime donnent une caresse d'adieu à l'objet qui achève et que la frise semble dire « J'ai fait ceci pour moi, non sans plaisir ». Que ta tente ait la couleur des papillons de nuit, ou bien soit rouge et noir, de croix et de soleil, comme les voiles adriatiques que voilà. La nuit prend pour coussin une pierre commode. Celui qui dort sur un molle oreiller, sa tête va se perdre entre deux seins inopinés, et sous le couvert du sommeil, sa chair échappe. C'est pourquoi la pierre est préférable qui ne prête pas à la confusion. L'échelle de Jacob et ses arpèges d'ange jusqu'au ciel prenaient appui sur une pierre. Le Fils de l'homme n'en avait même pas une pour y poser la tête. Préfère pour y mettre ton camp une terre en pente douce, libre d'herbe et loin des arbres. Tas de cailloux vaut mieux que champ de trèfle. Crois-moi mon parole, ou bien essaye à tes dépens. En terrain plat, couche-toi la tête en septentrion. La tente pliée n'est pas beaucoup plus grande qu'un grand mouchoir. Plantée sur ton bâton, sur 4 cannes creuses, coupée au fleuve, elle tient tête au vent comme un jonc. À l'averse, elle proteste avec un brave bruit, mais si tu peux, ôte cette loque entre la nuit et ton sommeil. De la nuit, du matin et de la mort. La première nuit, tu ne dormiras pas. La fièvre de la fatigue et de la nouveauté t'occupera les tempes. Tu tâteras la terre avec tes mains et tu penseras « Je suis, je suis, je suis ». Tu perdras le souffle pour les pailles, les thym, les menthes, le foin fané, les labours qui rafraîchissent. Tu perdras la tête dans le ciel comble de treilles d'étoiles d'arcades éternelles. Quel dommage de ne pas savoir le nom des étoiles. Pourquoi dommage? Il vaudrait mieux ne savoir le nom d'aucune chose au monde. Que ce bavardage perpétuel de la pensée se tue. Que la pensée se tint suspendue dans le regard ouvert au bord des choses en un tremblement muet. Très haut est le silence de la nuit. Étoiles, vous semblez petites et vous êtes de monde. Moi, je suis petit et je pense. Tu t'éveilleras à la source des herbes. Prie, ami, dans le premier matin, t'attends de gouttes et de tris limpides, car les buées qui montent dans la lumière qui monte emporteront ta voix. Si ta prière est ta demande, ne demande pas pour recevoir, mais pour purifier ton désir. Prie Dieu plutôt qu'il te purifie de tout désir. Oui, prie pas pour demander. Prie pour rendre grâce et chanter gloire. Prie pour prendre part à la poussée des arbres, aux feuilles dans le vent, aux oiseaux dans le jour, aux travaux des planètes illustres, à l'extase des astres établis pour toujours dans la vérité. De l'avenir, tu as une certitude, une seule. Tu mourras. C'est pas un malheur comme l'ignorance ou le péché. C'est une grâce du Seigneur, envoyée sous la forme du châtiment. C'est ce qui donne du prix à chacun de nos moments. C'est ce qui conclut notre figure. Eh oui, sans la mort, quel sens serait la vie? Nous ne sommes pas grands ni gros autant que des montagnes. Nous est-il jamais venu à l'esprit de nous en plaindre? Pourquoi nous plaindre de posséder aussi dans le temps une limite? Sans limite, il n'y a pas de forme. Sans forme, il n'y a pas de perfection. Et la perfection de la forme s'obtient par l'accord. Accorde chacun de tes mouvements avec la mort. Le géomètre fou posa un point sur le papier, battit des mains et rit. Il en fit partir une courbe dont il jubila d'abord, et puis il prolongea avec l'application tirant le bout de sa langue. Le cercle refermé, soudain il pleura. Et tels nous sommes, qui faisons fête pour un enfant qui naît, et pleurons la mort de notre mère. Tous iront au même trou. Mais vois, il tourne le dos de ce côté et s'enfuit, les jambes folles, puis dansent sur le bord. Il s'assied dans le vide et tombe en culbutant, se font traîner là par le fond de la culotte avec des cris de porc et des grimaces de pitre. Mais toi, tu es homme libre, et tu regardes où tu vas, et de toi-même tu vas où tu devras aller. Celui qui ne meurt pas pour quelque chose meurt pour rien. C'est pourquoi je tiens qu'il est plus sage d'oser. Joue à donner. Il n'y a pas de jeu plus distrayant. Donne-toi, dépense-toi, pars, pense, chante, agis comme on fait quand on chante.
Que l'héritière ingrate, la mort, quand elle viendra réclamer son dû, trouve les coffres vides et les restes d'une fête et la demeure quittée. La mort est un absurde. Ce qui est ne peut pas cesser d'être. Mais nous mourrons, car cette vie n'est pas notre être, mais son défaut. Tu sais que tu es, c'est l'évidence première. Tu sais que tu es, c'est l'évidence première. Mais savoir ce que tu es est un savoir que tout savoir ignore. Comment peux-tu voir celui qui se cache derrière tes propres yeux? Ô mortel, tu n'as pas devant toi une immortalité, mais deux mortels. Point où la matière et l'âme se croisent, car la matière ne peut finir, enfermée dans les causes jusqu'à la fin des temps, ni l'âme affranchie du temps. Or, tu n'es pas matière, même ton corps n'est pas matière, mais forme qui s'engage en elle comme une onde, qui la soulève et la laisse retomber, sans en entraîner une parcelle. Tu n'es pas âme, même ton esprit n'est pas l'âme, celle qui veille en ton sommeil sans rêve et pense à ta pensée sans que tu ne la conçoives. Tu n'es pas ce qui lie l'une à l'autre, le ruisseau de ta vie qui suit sa pente, à quoi tu ne peux rien. Tu es ce qui passe entre les deux, dans l'eau qui passe, comme un poisson qui nage en un courant. Tu es ce que tu veux, tu es ce que tu penses, c'est-à-dire une chose ou une autre. Si tu penses je suis corps, tu iras où vont les corps sous terre. Et si tu veux être ton âme, tu vivras dans les eaux vives de la source, du détachement et de la l'ascèse. Pourquoi descends-tu selon le courant? Ne vois-tu pas où le ruisseau débouche? Le courant vient de l'âme et descend vers la chose, il s'appelle désir. Jusqu'à ce que la fin devienne semblable à la fin du désir. Une chose étrangement autre entre les choses. Tu es libre de choisir entre telle chaîne d'action et telle autre rivée à telle fin, et même entre une fin et une autre fin. Ce qui ne t'empêche pas d'être enchaîné et fini. Libre est celui qui s'est défait de toute fin, qui agit comme n'agissant pas, qui a pour fin la perfection du faire. L'acte de celui-là fend le monde comme un éclair d'absolu. Si tu ne veux pas tomber en proie à la douleur, marche à sa rencontre. Si tu la fuis, tu es perdu, car elle court plus vite que toi. Seule est douleur, une douleur subie. Seule est douleur, une douleur subie. Les douleurs qu'un homme s'impose et qui lui sont des travaux et des essais perdent du même coup leur horreur et leur venin. L'homme qui sait s'imposer des douleurs sait imposer des limites à celles qu'il subit, en prendre possession ou se dégager d'elles. Quant à celui qui, par grâce d'amour, assume les douleurs des autres, il abolit les siennes, efface ses péchés, établit son cœur, travaille dans une joie grave et durable. Vas-tu tourner la tête à tout désir comme poulet courant derrière des mouches? Le désir est comme le pauvre. Si tu lui donnes une large aumône pour qu'il s'en aille, mais plus tu donnes et plus souvent il revient frapper à la porte de service. Si nous craignons d'entreprendre une lutte sérieuse contre nos sens, ce n'est pas que nous désespérions de l'entreprise, c'est que nous savons la victoire assurée et que nous craignons cette victoire. Si nous craignons d'entreprendre une lutte sérieuse contre nos sens, ce n'est pas que nous désespérions de l'entreprise. Écoutez bien, c'est que nous savons la victoire assurée et que nous craignons cette victoire. Excusez-moi, je fais une parenthèse parce que j'ai décidé que j'allais faire la guerre avec amour et non violence. Parce qu'un vrai guerrier puissant n'a pas besoin de la violence pour être victorieux et gagner. Et je vais être une guerrière puissante et victorieuse, sans violence. Ouais, je vais me venger sans violence. Parce que je suis en colère que sur moi-même au final. Et plus le temps passe, plus je me pardonne, plus je m'aime, plus je me comprends, plus je suis compatissante avec moi-même. Et du coup, je reprends beaucoup de force. Parce que c'est moi qui me fais du mal, qui me torture avec mes pensées et mon inaction. Désolé pour cette parenthèse. Mais en ce moment, j'agis, quoi. J'ai décidé d'agir. Mais dans la non-violence. C'est moi, je suis une guerrière qui fait pas la guerre, qui est déserteuse. Du coup, j'ai plein de raisons pour ça. Trauma, choc,
pas savoir quoi faire, des freins aussi dans ma vie. Enfin bref, je sais que c'est moi qui ai le pouvoir. Si on me freine, c'est que je laisse freiner. Si on me fait mal, c'est que je me protège mal. Si ceci, c'est que je cela. Donc je sais que le pouvoir est en moi. Donc je travaille à reprendre mon pouvoir en main, c'est tout. C'est pas... J'attends rien des autres au final. Mais j'apprends à demander aux autres. Et que s'ils me disent oui, bah tant mieux. Mais s'ils me disent non, j'attends pas après. Voilà. Et s'ils me disent oui, c'est pour eux-mêmes. Alors, s'ils m'aident, ce sera pour eux-mêmes. Quand on aide quelqu'un à s'aider, c'est pour nous-mêmes. Parce que ça nous fait plaisir, comme le plaisir d'offrir. Et que c'est ça la vie et l'amour. C'est ça la vie et l'amour. Voilà. Bon, je continue la lecture. Si tu veux pas tomber en proie à la douleur, marche à sa rencontre. Si tu la fuis, tu es perdu car elle court plus vite que toi. Seule est douleur, une douleur subie. Les douleurs qu'un homme s'impose et qui lui sont des travaux et des essais perdent du même coup leur horreur, leur venin. L'homme qui sait s'imposer des douleurs sait imposer des limites à celles qu'il subit, en prendre possession ou se dégager d'elles. C'est exactement ce que j'ai fait. Quand j'étais jeune, je me mutilais. Donc je savais m'imposer des douleurs en fait. Et j'étais anorexique. Et en grandissant, je me suis privé de tout plaisir. Je m'interdisais le plaisir parce que je me trouvais trop mauvaise, pas assez à la hauteur. Je me disais que je m'autoriserais du plaisir quand je serais mieux. Toujours mieux, toujours mieux. Et puis je voulais pas m'autoriser quelconque plaisir parce qu'il y a trop de souffrance sur terre et par compassion envers eux, je ne m'autorisais pas à être heureuse. C'est très stupide, je sais. Enfin, bref, j'ai passé tout ça, hein. C'était avant. Depuis, il y a 2 enfants qui m'ont appris la vie et qui m'ont appris le bonheur et l'instant présent. Et en faisant l'école à la maison, c'est eux qui m'ont fait l'école de la vie. Mes héros, c'est mes enfants, je vous le dis. Celui qui, par grâce d'amour, assume les douleurs des autres, il abolit les siennes, efface ses péchés, établit son cœur travaillé dans une joie grave et durable. Vas-tu tourner la tête à tous tes désirs comme poulet courant derrière les mouches? Le désir est comme le pauvre. Si tu lui donnes une large aumône pour qu'il s'en aille, mais plus tu donnes et plus souvent il revient frapper à la porte de service. Si nous craignons d'entreprendre une lutte sérieuse contre nos sens, ce n'est pas que nous désespérions de l'entreprise, c'est que nous avons peur, c'est que nous savons que la victoire est assurée et que nous craignons cette victoire. La punition détruit le criminel, mais ne détruit pas le crime. La punition détruit le criminel, mais ne détruit pas le crime. Le remords ronge le cœur, mais n'entame pas la faute. Rien n'est plus vain que de vouloir faire que ce qui a été fait n'ait pas été fait. Rien n'est plus vain que de vouloir faire ce qui a été fait n'ait pas été fait. Dieu seul le peut, qui tira toute chose de rien. Ainsi donc, pénitent, tes péchés confessés, rends grâce à Dieu qui t'en fait grâce. Et comme il est de ton devoir de croire qu'ils ne sont plus, empêche leur souvenir de te travailler. Mais travaille-toi en revanche à saper les racines de passion, d'où le péché pourrait renaître. Que la pénitence ne te punisse pas, mais te corrige. Ascèse n'est pas pénitence, mais exercice. Ascèse n'est pas pénitence, mais exercice. J'ai pratiqué l'ascétisme. J'ai adoré. Mais après, c'est devenu une drogue, une addiction. Donc après, j'ai dû refaire un ascète sain. Je ne pouvais pas m'arrêter sur un ascète malsain. Un ascétisme malsain. Si tu n'entres pas dans cette voie, le cœur plein de désir et d'espérance en jubilant, sache alors que tu n'es pas fait pour elle et va-t'en barboter ailleurs. Voilà. Je vais partir en Palestine à pied. C'est ma voie. Oui, parfume ta tête quand tu jeûnes, et si tu souffres, estime que c'est une grâce de souffrir. Si tu pleures, souviens-toi que bienheureux sont ceux qui pleurent, et sois heureux d'un bonheur difficile. L'ascèse, c'est le gai savoir. Exerce-toi sur toi-même comme le musicien sur son instrument. Quand tu sauras jouer, tu tireras de tes cordes une musique pure et continue,
intitulé La joie parfaite. Et tu ne seras plus de ceux qui demandent avec inquiétude s'il y a une récompense en d'autres mondes pour les justes. Merci, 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 merci. Merci. De la chasteté. Moi, vas-y, j'arrête là, je suis fatiguée. Je vais vous lire la couverture. Défi à l'homme contemporain. Contestation de l'Occident. Procès du modernisme. Ce livre est aussi sagesse et poésie. Invitation à la méditation, à l'ascèse, à la maîtrise du corps et de la pensée. Il ouvre les voies de la non-violence, de retour à la vie simple, de retour à l'évidence perdue. Livre d'hier qui répond aux angoisses et aux questions du monde d'aujourd'hui. Béni soit celui qui m'a offert ce livre, qui me l'a prêté. J'espère que je le rendrai. Je vais changer mon courant préféré. Enfin bref, voilà. Je dis mon courant préféré parce qu'il y en a plein des courants différents. Euh, une traduction est une interprétation. Donc chaque traduction est un courant différent. J'ai voulu faire ma propre traduction. Parce que ce livre me fascine, me passionne. Et m'a quelque part sauvé la vie. Et c'est grâce à ce livre que mes enfants existent. Donc je ne peux être que très reconnaissante envers le Coran. Voilà. J'adore le Coran plus que tout au monde. Je l'adore vraiment. Sabir isma rabbika al-a'la alladhi halaka fasawa walladhi qadara fahada walladhi araja al-mar'a fajalahu ghusaan ahwa سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفست ذكرى بسم الله الرحمن الرحيم. Au nom d'Allah, tout miséricordieux par essence et par excellence. Je suis française, d'origine française, une ch'ti, du Schnorr. Mes grands-parents, Gérard et Anne-Marie, Micheline Joie et Roger Dremont, Gérard Desmaîtres. Et je connais pas mon père. Il veut pas me connaître. Sa femme, elle veut pas qu'il me connaisse, lui, il veut pas. Son père, il habite à M. Je suis allée le voir et rien savoir. Je lui ai dit, t'as mal élevé ton fils parce que tu l'as pas appris qu'il faut pas renier sa fille. Je lui dis ça gentiment parce qu'il est âgé et que je le respecte. Enfin, gentiment, avec douceur. Hein, je me disais, vous savez, quand on ferme les yeux, c'est là qu'on voit le mieux. On voit l'essentiel. Quand il y a des gens qui m'interrogent, des inconnus et tout, qui me posent des questions très importantes pour eux, des conseils et tout, eh ben, je ferme les yeux. Je suis concentrée pour leur parler. Il n'y a plus de gêne. Il n'y a plus rien. Il n'y a plus que le vrai. Les mots. Faits de l'être. Créés par l'être. Pour les êtres. Afin d'être. Sans paraître. Je crois que l'énergie christique est dans les lettres. C'est pourquoi il est le Verbe. Et qu'il a été crucifié parce que les mots, ils mentent. Mais non. Je t'aime, ça veut rien dire. Je te déteste, ça veut dire je t'aime trop. Je t'aime mal. Les mots n'ont plus leur sens. Tout est inversé. Il faut tout remettre à l'endroit. Je vous laisse. Je nous aime. Prenons soin de nous. Merci. À bientôt.